tinggi di sana. Para makan. Kalau masih mau jelas. Kita lagi cari burung nih guys. Kita tembak. Kita akan mencari raja udang, burung raja udang. Nah itu teman yang aku cari. Setelah itu ayah aku yang mau nembak. Oke. Kita cari burung. Tuh burungnya. Ayo berenang. Emangnya siapa yang mati? Saya.